C'est meze nzere. Bon. Ndakubaze Jojo. Sivyo ariko nishavure ni blague. Sawa. Yaba utarukunda na jewe. Ushaka umukobwa beze gute wakukunda n'umukobwa beze gute mbwi. Sha, jewe. Mugabo shavure ni blague. Oya, navyumvise. Jewe mugabo rero seriously. Urumva ko cyambere je nawe twakundanye nyene. Yari accident. Ni accident, okay? Kandi umukobwa je nawe nifuza ubwa mbere n'umukobwa nyine agororotse afise ingidi urumva afise agasura kagororotse kandi umukobwa afise inzobe urumva adafise ubwo rudaga wawe urumva ni blague nabyo gushavura birimo none nkawe wenda kubazi nawe warifuza wakundanye n'umuhungu ameze gute kwanza najesha nuko byagenze jewe mu murima idizanje nashaka ugasombombuje ya nyine rutagase rumeze neza rusibyanwa byinshi afite potine nini nziza nyata okay naje biri si black jewe kubwiwanje sinokuna n'umukobwa kwanza ameze nk'umumama nka wewe urumva jewe yabatse mu barundondera umuntu urabakwaza ujya mushika ujya mukuru wawe plutôt mukuru wawe ujya kwa ndisha neza na neza numva yeje aujourd'hui aussi c'est si wavuze ko arakarore wewe gusa byabaye nka accident kukuresha wada je nakunda ujya mukuru wawe kuko niba afise ngidi afise akayobe ahubwo wese nzi ningene nimba baragutemye yarara sinzi jo naje nisha kujya mukuze wawe ubona wamungana kwanza gusa nibyo gufina nyine ariko nushavura Nushavure gusura muri cyo mukuze wa kwari myiza akurenzeho unikije ya nyine kimeze bien afise potine nziza aratagasa ameze neza yambaye nyine arabiko okay black si black bo tureke nushavure jewe sinagukunda n'umuntu yisiga ibintu bitukura nkaho umengo nagahene kirabura urumva jewe byabaye rero nka accident je ngineye ujya mukobwa nyene yisiga atisiga habasa neza urumva pana wabandi bimunura nka wewe ukisiga ibintu ngo ndagukoze kuko raba imisi yose ndakubuza ni blague nushavura rero jari blague shashe nushavura bisa naje sinashaka umuntu agenda no wesime bwa Jesse rafite mu byo nushavura niko sikoro mwiza shashe sibyo ni ariko ni blague ni blague